Abdullah thiab Lambolek, leej twg muaj kaj txab nab ntau tshaj? Nyob rau daim clip no muaj kham toj kiag. Tus neeg muag Thaib lawv yeej yog ib tug neeg muag uas muaj suab nrov npe kawg nkaus li thiab, thiab tsis yog ib tug neeg muag yuav oj oj na yom. Yeej yog ib tug neeg muag uas kheem tshaj plaws nyob rau hauv teb chaws Thaib. Ho tus neeg muag xab tais Lav Xias, Abdullah, yeej yog ib tug neeg muag Lav Xias uas keej, ntaus nrig ncaj, ntaus mob, ntaus ceev, neb, koj no khub toj xub tau yooj yim heev. Tus neeg muag Lav Xias Abdullah ntawm no, hais txog lub hnub nyoog ntawm tus neeg muag Abdullah yog muaj 23 xyoos na yom. Qhov siab ntawm tus neeg muag Abdullah yog 1 mev thiab 79 xees tis. Ho hais txog ntawm tus neeg muag Lambolek, neeg muag Thaib, muaj hnub nyoog yog 22 xyoos na yom. Qhov siab ntawm tus neeg muag Lambolek yog 1 mev 73 xees tis na yom. Qhov tau piam ntawm tus neeg muag Abdullah, Abdullah tau piam ntawm tus neeg muag Lambolek yog qhov siab na yom. Nws yuav siab tshaj Lambolek yog 6 xees tis na yom. Qhov no, qhov siab no yog ib qhov muaj teeb meem os, qhov siab no na yom. Ho hais txog leej qhuam keej, nyias yeej keej txaus nyias lawm, thiab leej xub qhuab phaj los yog leej uas hais txog lub dag zog leej kav fwb xob, nyias yeej xob txaus nyias nkaus lawm, nyias cov xib hwb yeej xob txaus txaus nyias lawm. Tiam sis paj des kuv yuav los tham txog tom ntej no yog kuv yuav los vib khob txog kiag ntawm tus neeg muag, ob tug neeg muag no ntag na, hais tias leej twg muaj kaj txab nab ntau tshaj no na yom. Hais txog ntawm tus neeg muag Abdullah, Abdullah yog ib tug neeg muag xab tais Lav Xias. Xab tais Lav Xias neeg txawv teb chaws no mas yeej ntaus nrig ncaj, ntaus neb, ntaus mob, ntaus hnyav. Abdullah lub xwb mas yuav nkag tuaj na, tiam sis nws tsis yog hom muag es yuav nkag ceev ceev os. Nws maj mam nkag tuaj, tiam sis nws ywj xuj xwb na. Tiam sis thaum nws nkag kiag tuaj mus ti nto kub toj xub ntawd nws yuav ntaus pes xub ib ob peb. Nws lub nrig thaum uas kub toj xub, ti nto kub toj xub ntawd mas nws yuav ceev heev, ib ob peb yuav ceev heev. Lub no yog ib lub uas knock kub toj xub tau yooj yim tshaj plaws no, neb ncaj mob heev, ua rau kub toj xub tsis xav maj yuav sawm tau no yom. Thiab kov knock rau kav maj kas suav nto yim. Cov kub toj xub uas tau ntsib tus neeg muag Abdullah ntawm no, tsuas yog muaj Yoj A Khiau ib leeg xwb thiaj yuav knock tsis laib Abdullah thiab Abdullah thiaj knock tsis tau uas Yoj A Khiau no yom. Thiab tsis tas li ntawd tus neeg muag Abdullah no yog ib tug neeg muag uas thaum kub toj xub ncaws tuaj, ncaws lam tuas no xav, kub toj xub ncaws lam tuas ces Abdullah yog ib tug neeg muag uas khawm los yog hais tias txhom taw keej heev li na. Lub uas Abdullah txhom tau sab taw no ceev faj kawg nkaus na. Abdullah sab lub nrig nws yuav tuaj pes xub ib ob peb no, thawj thawj lub yuav ntaus plab. Lub thib ob los yog koj txhob pawm xooj vaj koj lub ntsej muag no. Lub thib ib mas nws uas yuav phab nyas khiav taw thiab, tiam sis nws los na yom, tiam sis nws lub nrig tuaj raug koj plab ib lub, yuav tsum raug koj lub ntsej muag no ib qho qhov twg. Abdullah lub nrig tsis yooj yim no, tuaj pes xub ib ob peb. Abdullah yog ib tug neeg muag ywj xuj maj mam tuaj ntaus, tiam sis lub sij hawm nws ti nto kub toj xub no mas ceev heev li kuv hais ntawd. Ho hais txog ntawm tus neeg muag Lambolek, Lambolek yog ib tug neeg muag Thaib uas kuv yeej pom tau tias yeej keej thiab yeej haib kawg nkaus na. Lambolek raws li kuv kheev pom thiab kuv kheev pais xwm xam los yog mus kawm paub txog ntawm tus neeg muag Lambolek no no mas, Lambolek lub xeev xwm mas nws yuav thaub qab tshev npos na, nws yuav thaub qab tshev npos, tiam sis thaum nws lub sij hawm nws thaub qab kiag, Lambolek thaub qab kiag ntawd es kub toj xub maj mam nkag kha tuaj no mas, ib lub Lambolek yuav ncaws lam tuas, ib lub Lambolek yuav ncaws uas Khia Kham no yom. Khia Kham los khub Taub Xub Xiam Thaj no yom. Ho muaj ib lub mas Kab Khos no yom. Rau qhov nyob rau lub sij hawm xuab moos no mas Liam Npoj Lev los fwb xob nyob rau hauv uas xwb poj npo lub qhaib no yom. Ces xwb poj npo lub qhaib no mas cov neeg muaj los fwb xob nyob rau hauv xwb poj npo lub qhaib no mas tib co neeg muaj uas ncaws Kab Khos xwb, rau qhov xwb poj npo yeej keej uas lub Kab Khos ntawd ne yom, nws yeej ham ua kaj kom lawv ncaws lub Kab Khos ntawd no na yom. Tiam sis ob lub khaib muaj uas ob tug neeg muaj yuav los mus sib xuj no mas lawv yeej xwm xam muaj xwm xam txaus na yom. Ntawm tus neeg muaj Liam Npoj Lev mas nws muaj lub xeem xwm thaub qab tshem npo, ke thaub qab ke ncaws, ke thaub qab ke ncaws muaj ua kaj kuj xuas nrig pes xum ib ob peb ib yam nkaus, kuj yeej ceev ib yam nkaus, yeej kov nov khub Taub Xub los mus lawm coob leej ntau tus. Neeg muaj Lav Xias yeej raug tus neeg muaj Liam Npoj Lev uas Thaib tus neeg muaj Liam Npoj Lev ntawm no kov nov los lawm coob leej ntau tus rau kam mab kas Suav los yog yeej kov yeej pib kem tau lawm no na yom. Ces muab xaj lus nyaj nyaj kiag hais tias, yog kuv muab xaj lus nyaj nyaj kiag tias, yog thaum Liam Npoj Lev thiab tus neeg muaj Abdullah nkawd los mus sib xeej nab kiag es yuav mus yuav los sib tawm tsam kiag ntawd na yom. Yog hais tias tus neeg muaj Liam Npoj Lev los sib lej, los sib lej nrog uas Abdullah no yom, Abdullah lub nrig yuav tau pes xum ib ob peb yuav ceev tshaj na yom, nws yuav ceev tshaj thiab nws yuav qhov paub tshaj tus neeg muaj Thaib uas Liam Npoj Lev ntawm no muaj ua kaj no, uas Abdullah muaj ua kaj no uas Liam Npoj Lev tau yooj yim tshaj plaws yog tias los sib lej xwb. Ho yog hais tias tus neeg muaj uas Liam Npoj Lev ntawm no nws siv lub xeem xwm thaub qab tshem npo ncaws muaj ua kaj ntaus pes xum ib ob peb es kom txhob pub tus neeg muaj Abdullah ntawm no los ti no mas, qhov no yog ib qho uas muaj teeb meem loj na qhov no na. Rau qhov kheev pom uas tus neeg muaj Abdullah no ntaus Yoj IQ los mus lawm, yeej raug kawg nkaus thiab tiam sis Yoj IQ yeej yog ib tug neeg muaj uas muaj quas ntuj nthaj kawg nkaus li, yeej kov nov tsis tau na yom. Tiam sis Liam Npoj Lev tsis tau caw ib tug neeg muaj uas yuav kheem npaum uas Abdullah ntawm no. Cov neeg muaj Lav Xias uas los mus ntsib uas Liam Npoj Lev mas yeej keej kawg nkaus lawm, tiam sis zoo li ntaus tsis qhov paub na yom. Tsis tau muaj cov khub los yus los ntaus duj dwaj los yog los qhov paub nrog uas tus neeg muaj uas Liam Npoj Lev. Ho tus neeg muaj Abdullah ntawm no yog ib tug neeg muaj tsis yooj yim kiag na. Yog hais tias los sib lej xwb no ces muaj ua kaj swb ntau tshaj plaws rau tus neeg muaj Abdullah. Ho yog hais tias siv lub xeem xwm thaub qab tshem npo ntawd no mas tseem muaj ua kaj, tseem muaj ua kaj xab nab. Ces muab xaj lus nyaj nyaj kiag hais tias nyob rau faib no kuv yuav xias tus neeg muaj Lav Xias Abdullah vim kuv yeej caum nws los ntev ntev lawm. Kuv vam thiab cia siab tias Abdullah yuav au xab nab tau tus neeg muaj Liam Npoj Lev thiab yuav muaj ua kaj ntau tshaj plaws uas tus neeg muaj Abdullah ntawm no yuav los kov nov los yog yuav qhov paub tshaj tus neeg muaj uas Liam Npoj Lev. Vim li cas kuv ho muab qhab nias ntau tshaj rau tus neeg muaj Abdullah? Yog thaum los sib ti ntho es los sib xuas nrig no ces Abdullah tau piam no yom. Ho hais txog ntawm tus neeg muaj Liam Npoj Lev yog ib qho nws tau piam mas yog uas los sib khawm es tswm thiab lub ncaws. Abdullah yog ib tug neeg muaj yeej khiav ko taw zoo kawg nkaus thiab no. Ces yog hais tias los sib lej kiag lawm thaum twg ces Liam Npoj Lev muaj ua kaj swb tau rau tus neeg muaj Abdullah ntawm no. Yog muab xaj lus nyaj nyaj kiag hais tias Abdullah muaj ua kaj xab nab ntau tshaj tus neeg muaj Thaib Liam Npoj Lev ntawm no.